amene iru game changer watulukiranso ndi zake zija. Game changer adona kuti leka yankhula chani tiye tizimvera limodzi tonse pamodzi tiye Malawi and Cameras YouTube channel. Poyamba mauno amainda bambo anyamata ndasungwana ndifuna ndikupaseni assignment kwa Malawi wina aliyense okonda dziko lino. Malawi wina aliyense amene sakufunanso mpang'onong'ono pomwe boma la Magaziri, boma la Kuphali, boma lo Mbwambwanali, boma lo Sajiwali, boma lo Sochelali, boma lo Samvali, boma la Uchigawengali. Nimafuna ndipereke choyamba assignment kwa nzika ina iliyonse ya Malawi. Ndiwe civil servant kaya umagwira ntchito kumabungwe akunja kwa boma la Malawi, kaya umagwira ntchito kumakampani otisi ya boma, kaya iwe ndi mulimi, ndiwe wa business umangokhala, ndiwe mbutsa, ndiwe shehe, nimafuna ndipereke assignment kushatira nyengo imene tikudutsa ndi kumene tikupita. Koma ndisanatero mundilole ndikushimikizireni Amalawi kuti wosachita mantha, wosawopa, wosakayikira. Malawi ife tikugwira ntchito, ndipo boma la Kuphali, boma la Magajili, boma la Chigawengali, boma lo yenda ndi chikwanje kumakapa anthu mazana apolisi nkumathandizirali tilichosha posachedwa kwasala myezi 9. Ndipo musamamve kapena kuopa kapena kumakhumudwa wina akamayankhula mbwerera zace kuti ine ndilamula paka na 2030 akamuvotere shambu yake iyayi. Ndipo ndiyankhule pano kuti ngakhale atasandusha ziyanthu zochuluka mwa mtundu wanje, zosandusha zonso sizikamuvotera. Ngakhale atasamba mavuo ochuluka bwanji, zosamba zodzimutembenukira. Ngakhale atatani, ngakhale ataganiza kuti abere, ngakhale akanalemba ana onse Malawi muno kuti akavote, sakanamuvotera. Ndimafuna choyamba ndipereke assignment Amalawi nonse okonda dziko lanu, kunena kuti mukaona gulu lina lakhala pena pake andizochitika zake zikuoneka kuti akupanga zobera zisankho ngati mene mwajionera ku Kanengo ku NFRA warehouse, tiuzeni mofulumira. Ndikuteka kuti enanu mulibe manambala azisogolera akuluakulu a opposition, tipaseni ife zimene minu mwajionazo mofulumira, ndipo ife tizifikisa moyenera. Komanso ngati mukuona kuti mulipo gulu la wanthu andi chimecho chitikacho chikudabwishani, ingopitani pomwepo muphwasulepo osapanga zibwana iya. Tiri munthawi yosanyengerera china chilichonse. Ndimafuna ntelo kuna kuti Malawi wina aliyense maso ake akhale nsonga, kapena kuti maso ake akhale akuona, ndipo tisakhale pansi. Malawi amene akumva kupweteka osatenga utenga umene mwaona pena pache zina zake zonyansa ziuchitika, inu ndikuthamangira nawo utenga ku polisi. Yes, tili ndi apolisi ena okonda dziko lawo amene akuthandizira kuti dziko lino lipulumuke, koma tili ndi apolisi ena mfiti za wanthu zimene zalawa ndi kumwa nawo mwezi wa ulamuliro umenewu. Ndikunena ichi chifukwa chani? Ndikuteka mutha kuutenga utenga ofunikira wa zimene mwaziona ndikukapereka ku polisi amene mwapasawo ali mugulu la anthu oyipawa, ali mugulu la boma lolepherali, ali mugulu la boma la masatanikiri, ndi utenga osupindula zofuna zanu kuti dziko lidziwe kapena yaruka sizichitika. Mapeto ache tingoponderezedwa chinthu chakapenanso kungokugandirani ngati iliyo mwala kwisapo. Ndi zimene zochitika kapenanso kungokusowesani inosapezeka zifa mwaonerera zishishi zawo. So ndimafuna ndinene chonchi kunena kuti Malawi wina aliyense
mutengere chisanzo cha zimene mwadziona ndi maso anu ku National Food Reserve Agency NFRA ku Kanengo, kunena kuti kumene kuja ndi malo osungira chimanga, kaya malo osungira kalongonda, kaya ni malo osungira mapira. Lero lino wina aliyense osadziwa, opposition osadziwa, anthu osadziwa ndi kumakapanga koza chinyengo zimene zijazatengeranso ena ozindikira amene akukonda dziko lawo ndi kusina kutu adindo kuti tazakioneseni. Ndikulupirira ine kuti zina zikhala zochitika m'manyumbamu, zina zasamushiridwa malo ena. Ndimafuna ndikupempheni Amalawi kuti tiuzeni ife ndipo tichitapo kanthu, tigwira ntchito mosanyengerera. Ine ndi Game Changer, twerenyenye chikuni cha ushi. Ndikuyankhula izi Amalawi fatifuna kuti ntchito yombola dziko lino la Malawi tonsefe tigwirire limodzi. Amalawi, inuyo ukadzangoona bambo watenga kapu la ti andi malo mokhala pa tebulo kuti adzimwa ti wake, ti uja kukabisala naye kuchipinda, kapena mwampasa madzi osamba, malo mosambira kubafa, akukalowa nawo ku toilet, jiwani kuti china chake chavuta. Something is wrong and sizili bwino 100%. So muntu amene akunyamula zinthu nkukazipitisa malo obisika, malo osayenera, munthawi yosayenera, nkhani ndiyomveka ndiya straightforward. Ngakhale mutamva kuti akuchilungamitsa NRB, ngakhale mutamva kuti akuchilungamitsa MCP, koma Malawi simwana, Malawi wajindikira, andi Malawi muli nawo umboniso pano, achinyamata tili nawo umboniso pano, kuti chipani ichi ndi chakuba, chakupha, chozunza, komanso chopanda demokrasi. Therefore, chikuyenereka chipatire tichipita kumene chinachokera. Ine ndi Game Changer, chikuni cha ushi. Amalawi, amtu amavota, amalembesa voti yawo mboma la Lilongwe. Antu tikunena pana kudandaula, maidi paka na pano sanalandire. Antu akulira ena abwedzedwa ochuluka kwa mbili, ngani yake maidi sakujiwika kumene ali, ena nso kumango komereredwa. Antu kutaka pange mapassport, kutaka sagula makaunti zitu zikukanika, baidiwo sakupezeka. Lero kukapezeka baidi ajali bala na penda paliponse. Baidi oso alilongwe, adandaula oso alilongwe, nthawi yonso yokalembesa voti. Mujifunsa Malawi kuti NRB ngwirizanawa na upangira kuti ndi mabungu amene kwa unenawa, kodi ngwirizano okhuzana ndi ma ID wachitika bwanji opanda zipani zina kujiwa, pokala kunena kuti ma IDwo ndicho chipatso chimene chikumwenereza munthu kuti akakwaniritse chimene afuna pakulembetsa voti yake. Tu, Amalawi muchifunse funso kuna kuti kumene kwa pesi mene mwaonera muja, nyumba ija mene mwaionera muja, wina aliyense wa opposition sakujiwa, samadziwa, andifunso nkumanena kuti ife takhala tikudana ndi Smartmatic, takhala tikudana ndi Annabel John Tembo, takhala tikudana ndi CEO wa Malawi Electoral Commission, takhala tikudana ife ndi mkulu wa NRB, takhala tikudana ife ndi timu imene nkumaya nkula, awa ndi oyipa, awa nda MCP, awa funa amene zisango, ichi nkhani yake ndi yakuti yakuti. Lero tachiona chimeji cha chikumalandira kalembera, muntu mmozi kukalembesa ka 7, muntu mmozi kukalembesa ka 2, zikuchitika. Andi maidi amene apezeka aja ntchito yake kumene kuti ndichani, bwanja nthu akubwerera m'madistrict mkumauza kuti kulibe, maidi isanatuluke, zipangizo zikusowa. Amalawi sisi jazimwaziona zita, amatani nazo. Zatengera ena, okonda ziko, olimba mtima, ndikwasena kutu adindo, kuti tatuoneseni. So utenga wanu usapite kwa polisi, utenga wanu ubwere kwa ife. Ninene pana, Amalawi mutakutumiza utenga wanu kwa MP wina aliyense amene mukunkhulupirira wa opposition. Mutakutumiza utenga wanu kwa political activist wina aliyense amene mukunkhulupirira. Mutakutumiza utenga wanu kwa ma-president ngati muli nao manambala awo azipani zatu zokoma za opposition.
mukuzizi wa zipani zanje tifa kuli tizipani tina timene sitikupanga nawo zokupulumusana Malawi. So mutumize mautengano kwa anthu oyenera. Mukafuna kutumiza kwa ine ngati Game Changer, nambala yanga yapa WhatsApp 0913 ndibwereze 0913 Game Changer pa WhatsApp. Nimafuna Amalawi ndiyambe chonchi sopano. Amalawi ino mukudziwa bwino kuti ife sitikusiya kulira za late Vice President Saulos Chilima, may his soul rest in peace, and amene azafukule choonadi. So Amalawi nonse amene mufuna kudziwa choonadi cha imfa imene inapa Vice President, imfa imene inapa former First Lady, imfa imene inapa achabale atu, anti atu, achibwene atu, azanko atu, amene angatibweresere choonadi si awa ndi mfiti za watu. That's why anamalomba, congratulations my brother, wafunsa ku parliament kuti inu tatiuze tikiti yoduladula zonse zopangidwa kuti mukukwera ndege ana kubweza ni ndani tawiruzeni ziko akukana ni kumatuku ana kumere kuja. Amalawi choonadi chivumbuluka tikachosa fiti zimerezi. Ina ni Game Changer. Amalawi tikujiwa kuti ziko la Malawi lelo zigawenga zilipena paliponse kukapa ndi kupha anthu. Amalawi tikujiwa anthu abale athu aomberedwa magali moto kuphedwa ngani yake akuti yayi amakanganira na nkazi anthu ndikuphana choonadi chake tichijiwa tikachosa boma limeneli. Amalawi tili ni mafunso chifukwa chani malo mokayang'ana fertilizer kuma kampani oyenera fertilizer ndalama zonse 30 billion kupita kuma bushare. Amalawi choonadi chake tichijiwa tikachosa boma ili. Fachani ndalama zochuluka zinapita ku pharmacy. Amalawi choonadi tikachosa boma ili. Amalawi chifachani ndalama ya Malawi yafika povuta zinthu za sokonekera palibenso chiyembekezo katundu wadula tidziwa choonadi chake tikachosa boma ili. Anthu amanga zimaroji msalima, anthu amanga zimanyumba kugula zimanyumba ku Dubai, ku America party, choonadi chake tikachosa boma ili. Anthu akukapidwa, opposition akuphedwa, anthu akuchunjika mabusa mapshe akatayankule kumenyedwa kumbuzidwa kukapidwa kutumizidwa zigawenga, choonadi chake tikachosa boma ili. Ine ni Game Changer, chikondi chausi. Amalawi ndimafuna ndikuunikireni ichi. Zisankho zimene zikubwerazi anzathu akafukufuku apereka ma percentage monga iwo mene aonera. Koma ine ngati Game Changer ndimafuna ndiime kotheratu kususa zosatira zimene anzathu Afrobremita apereka, osati ngati kudana nawo ayi. Koma kuti ntchito imene akuigwira ayigwira bwino, koma mu nthawi imene amayigwirayi ndiwapemphe kuti ayigwirenso pano. Fa ife Amalawi amene tikumva kupweteka, amene takhapidwapo ndi zikwanje, amene tili ndi zilema, amene abale athu aphedwa, amene tikumva kupweteka tikugona ndi njala, amene tikusaushika mtendere, ufulu, demokrasi tilibe, ife tunena kuti 46% yachepa mukapanga kafukufuku siku la lelo. Mupangeso anzatu Afrobremita tikamwandikira kuzisankhozi maybe from January to February, March. Please, can you please come again? Mupangeso research yanu mutiuze zedi because anthu awawa anayenera ndi tukutinga kale 10% isakwane potengera ndi kuzunzika mazunzo maliro amene atibweresera au mphawi mdziko lino la Malawi. Ndimafuna ntero ndi ambaso Malawi zimene ndakhala ndi kuyankhula. Amalawi anzanga ndi chanzeru msogoleri amene akuzitcha kuti msogoleri akaime kuti ine ndilamula paka na 2030. Mene amayamba kulamula anamuyikapo ndani?
lero akamati ndilamula mpaka na 2030 agwirizana ni ndani? Amalawi. Ifeyo atimva maganizo athu, ife tukulira kwathu, kupanikizika kwathu, kukapidwa kwathu, kuzunzidwa kwathu, kumangidwa kwathu, kuopsezedwa kwathu, kutulisidwa katundu kwathu, tikakuonesa kuchiguduli kovota. So wina akamanena kuti inayo paka na 2030 wakuvotera ndani? Amalawi, ndifuna ndifunse mafunso awo. Wina aliyense azipita kwawo nazifunsa. And ngati muli ma trading centers, please muyase bluetooth yanu kuti ena amene alibe ma smartphone, amene alibe mafoni kuti atakulandilira ma message mautenga ofunika ngati amenewa, please mwauze kuti mverani zimene zochitika. Amalawi tamverani. Ndizoona dziko la Malawi limene Malawi timagula 1 lita ya mafuta pa mtengo wa 900 kwacha, lero lino tikuigula pa 8,000 9,000 kwacha. Ndizoona Amalawi amene timagula fertilizer 17,000 18,000 akadula kwambiri 21,000, lero lino fertilizer amene uja tikumugula pa 120,000. pa zaka 4 zoka paonjezeredwa pamwamba pa 20,000 ija paonjezeredwa 100,000. Ndizoona Malawi malo amatemba pano matemba onso akukhala monsa kwana ngakhale 15 amene nthawi ya profesa timagula 100 kwacha pamalo, lero 15 omwe aja tikawagula 500 kwacha pamalo. Ndizoona Malawi inuyo muzizipasa mafunso kunena kuti no mafuta agalimoto timagula 760 chakuti kwacha, lero lino mafuta aja sakupezeka ndodulaso tikagula pa 3,000 akatasapezeke tafika po magula mafuta omwewo 10,000 pa lita. Ndizoona Malawi ulendo umene timayenda uja wa 500 lero tikuyenda omwe uja 2,000. Kulilongwe kumene Malawi mumapita kapena ku Blantyre kandi kumangochi kumene mumapita mumalipira 5,000 4,000, lero mukulipira 25,000. Ndizoona Malawi ziko lija limene mumapanga ma demonstration mwantendere mwa ufulu, lero lino kwatuluka zigawenga nkumaenda ndi zikwanje nkumakhapatu magazi nkumatuluka zuwa likuswa ntengo lili pwe. Ndizoona Malawi kunena kuti no ziko lija limene Malawi timadya katatu timaenda ndi chitetezo. Apolisi ndi kukhala mbali ya anthu, lero apolisi ndi amene kukhala ndi zigawenga nkumakhapa Malawi olungama mtima. Ndizoona Malawi parliament ija imene imakoma ija wina aliyense nkumakhala mfulu ajakwera nkumayankhula mwa ufulu, wina aliyense wa opposition kaisi wa opposition nkumayankhula mwa masuka. Ndizoona lero kukakhala parliament ya chipani chimodzi wa opposition akatayankhula kukhazikidwa pasa ina kumayankhula 20 minutes. Ndizoona Malawi tikavotere boma ngati limene, tikavotere zinthu kazimenezi, tikavotere matuvinga tamenewa. Ine ndi game changer chikundi chausi kwa lero Malawi. Ndifuna ndiyimire pamenepa uthenga waukulu umene ndimabweretsa ku dziko. Ndilonera kuti ma civil servant kaya mumagwira ntchito kuti kaya ndikuti kaya ndi ku NRB komweko kaya ndi ku MEC komweko kaya muli kuti kaya mumagwira kuchino ku State House, muone ziko mmene likuyendera. Ngati inu mukupeza ndalama yang'ananinso abale anu, kodi umphawi wawo kuyenda bwanji? Kodi mukukwanisa inu abale anu kuwathandiza? Chabwino ndi chani? Kusintha zinthu, kusintha boma, kusintha msongolera ameneyi kunena kuti dziko la Malawi likomere wina aliyense akhale ndi kake kamene katha iye uja kumamuyang'ana. Malawi achinyamata for the first time tidaona achinyamata ambiri kuchiwa ntchito za manja za plumbing, za magesi, za umekaniko, zosiyana, painting, everything. Lero lino zili kuti ndizoona achinyamata athu lero abwereranso mtengo kumalibanso mipoto, kumabanso katundu, kumabayanso anthu, mapaso anthu, kumasukanso chamba. Ndizoona dziko la Malawi titakupitirira ndi usogoleri umene padakali pano tikamaka nkhani za ndifi ndi za achibale, munthu ndi anacha zizukulu zake ndi nduna zake. Ndizoona ife tizikavotera zimenezo Malawi. Ine ndi game changer chikondi chausi, sindi maopa wina aliyense. Pamwamba pa china chilichonse Malawi ndikupempheni kuti kaya ndinu mabusa, inu amipingo yosiyanasiyana Malawi muno, tatiimbireni foni mukaona china chake. Inu ma civil servant tiimbireni foni mukaona china chake. Inu mafumu mukamva ndi kuona china chake tiimbireni foni mwachangu.
ine ngati game changer tili pano kuthandiza nzika za dziko lino la Malawi. Ndisimikize osaopa osachita mantha Amalawi, boma ili likutha pa 16 September pamene tikadule mutu tambala, ndipo pa 20 September this coming year tikukalumbirisa president waso pano. Ndinene pano kuna zipani zonse za opposition musatikhumudwise wina nkomala liya ine ndi mandeka nkoma chimbama tukutuku kaya mufuna mupita ukupitani. Ine ndi game changer. Ambuya kudaliseni mukhale ndi siku lokoma ziko. Like, share, Malawian Cameras, right.